byo mvugije ubya munsi naje kuvuga ukuri nikubise hasi niba ari ibibazo byo byamfashe ariko uyu munsi ntabwo ndi bugende ntavugisha ukuri kandi koko uravyumva ntabwo nshobora gusohoka ntavugisha ukuri kwanjye kose ntabwo nshaka ko nzapfa mfite ikinyoma cyawe niyo mpamvu ntabwo nagenda ntavugisha ukuri kuri umwicanyi reka ntabwo nzapfa wowe ntavuze ibyawe ntabwo bizigera bibaho reka habo bari he muri he stop maze ngenda kubaze reka uretse ikintu cyiswe umugore cyane ico isigura ndabazi ko muri abicaye hari ikindi muri cyose ikibazo nuko bimenye ntubigendereko unyereka ko uri umwicanyi njye ndwanyica kwigira inzoka akose polisi turayiretse oya nzana induru nyinshi ahubwo reka ducirukane canga genda push singwa gindi cyagenda gute bibaze nk'ubu nimpamagara polisi akaduvayo kari kuba ngaha mu rugo ababanyi bose bakamenya ko mvise undi mugore ngaha ubu ibintu nane kubyihanga ariko ari gusibyo mfira gaje abantu bakazimya ko rufatiwe ku mubumuzi ya ntaho bibaze madamu yaragiye mabukwe yaragiye sibyo bace bamenye ko mazini suri ngaho mfatije mu bisigwa hama ikindi womenya niba yagiye ntaho yansigiye je n'ubu nzomurondera amakanda mufata kandi ubu ni hazohanwa neza nzohemuka agiye mu gasho zo mufatisha neza n'ubwo ikibazo sibyo n'ubwo ikibazo Iraheze sibyo byaheze kazi
Yo, karibu cyane. Murakoze cyane ndabakumbuye vraiment. Basisi. Sharirene. Sisi ari hehe? Sinagenda musiga ngaho. Ariko gasharirene. Ni kangahe nakubwiye ko ugomba kundabira umwana ntagira ahantu ajya. Ariko sisi nasize yicaye ngaho ku ntebe. Dore ramba. Iri si here nigiwe ndatoye mu ntebe yari yicayemo. Nk'ubu ngubu ko umwana wanjye ndamukura hehe? None yagiye he? None Ni murasa neza. Cyane gose. nazi kandi cyane yamaze isakumbaza. Ashari kandi zaza ngaho standard ziradukumbuye. Irungu ryari kwisha. Esta makuru yawo wanje. Cyane meza nyene irongo niryo ryari rinyishe. Shana ibona niwe nizusanga nyene ribajya kurembeje. Bisigura ko nze kwaramutsa ariko mu nzirongo. Ntabwo shara dukumbura nari turere. Nenda kumbuye cyane vraiment. Manyanga. Ako manyanga nari ndamukumbuye. Nari nkumbuye story ziyo. Usazi kajaka ari kwinyene ubizi. Ukumbuka kajagari nyene nta kintu. Manyanga. Mama. Manyanga. Aho. Ahora cyane. Urakomeye. Mutimai. Haratambaza icyo afata. Kandi umusozi kajaka kabanya ngarukazi ngiye kwa kumenyera Mwese umwanya wari muri comedy. Kwa biranye. Segoni kajaka. Nano ndidegenda. Umwanya wari muri comedy. Nashobotse no gutima. Izina rya Yesu. Kuva ryari muzima n'abantu bigiye. Kuva ryari uhora ubona afata ibintu nk'ivyo. Harya. Nahise mabasha kwambwiye ngo nzane icyo kunywa. None ibi ngiye nibyo kurya. Sikia sasa. Sinabwiye ko manyanga ahora muri comedy. Mbese ukozwe muri comedy, uvuga muri comedy no kugenda muri comedy. N'ibyo ukora ni comedy. Yoba nk'ukinya filme mwiza. Birenze. Sha wewe. Manyanga. Sifatiki yeri nzanira basi mkaje. Akaje. Esta. Kiyeri. Imagine Tugenge kuyibere hano y'igiti. Bagere muzima ni biyera ba. Pai neza bwagiye bwose.
Ati hano murigera mugirira ngo mufise manyanga. Kare Yamarika arabakinira agafilme agasobanuye ni. Kandi niyo Uzavuga muzakora agafilme. yako ni sawa. nana karahuri manyanga. Oya it's okay nazani. Kwa uburanika nikaho umusembo. Kanumva kavuga. Undi ko muri ndo gatanu n'ibiyera hari. Yakiri cyafuye. Ahubwo Sanga amanyanga asigaye twihereza. Bose. Nanjye sinyikwe muri firigo yiwe. Nanjye ndagiye gute. yarishizemo rero. Manyanga. Wanu inzoga mu mpisho. Habure no kumbwira ngo ngure inzoga. Reka ntacyo bitwaye. Ndibutse. Ahubwo ndibutse. N'umuntu waje arayimunye mushyire muri firigo nyibagirwa. Yego. None wabizanye umushitsi. Habu nayo nibagiwe. Ushaka yayo ku mutwe nkawe. Oya. Mumbabarira rata. Yego. Urakoze. Zamuyanga yataje. Mana ugamugisha kano kanyobwa kangwe neza. Zacha versus umugisha. Amen. Está na mahoro. Shadi numva atamahoro ari muri jewe. Mutima wanje numva uri kuranyagiriza cane. Ingorane zose zabaye muri uru rugo zavuye kuri jewe. Nari mu ndoto nibuka iminsi naza ngaha sanga muri umuryango uryoshe unezerewe muryohewe by'ukuri. Sanga mutwenga wewe Manyanga Chris muri umuryango vraiment wo kwifuzwa. Ariko kuva nashika ngaha niho hatangiye kuvuka ingorane, hatangura kuvuka ibibazo. Numva umutima wanje uri kuranyagiriza cyane. Nkibaza kubera iki nabaye impamvu y'uru rugo kwera rukamera nabi. Numva umutima wanje ubabaye nicuza. Nibaza ni kubera iki vyabaye, kubera iki ari jewe nabaye impamvu yatumye umuryango ubaho utishimye. Numva umutima wanje uri kurangi.
Esther humura kandi humura cyane. Esther ata kibazo nanyishe yoboneka kandi n'ubu muyumvisha ko umenga ni wowe wabaye ikigeragezo kugira ibintu bigende nabi. Sinigira nimfasha ko hariho umuntu yo kwica umunezero wundi Imana itabishatse. Esther, nkorera kukwizera kora kuvuga yuko ikintu cyose kiba abari Imana iba yashitse ko kiba. Nimba muri uno mwanya turi ngaha dufise agahinda tubabaye, ni Imana yabisinye kugira bibi itabishatse n'ivyo koreka. Esther, Imana niyo kwigira igutwenza kigeze guteza agahinda. Esther, igakwakira ikigiye wige no kubana neza n'ico ufise. Esther, humura reka kubabara. Umusaza wanje avundiye mu gasho, ndabizi ko nawe ntiwishimye shaka kazi muri wowe ufise irungu. Esther, humura reka kurira. Esther, humura kandi ngenda kubwire ndazi urasenga kandi ukunda Imana unayubaha. Reka wumve nimba muri uno mwanya musaza wawe ari mu ishuri ry'Imana, reka ricemo natwe kaduce muri bino bigerageza. Hari umunsi wo kwicara dushima Imana tuvuga ati Imana cagiye twari tubona ibintu byose biko birapfa, cagiye twari tubona ko ejo hacu tahari, tuvuga ati Imana warahabaye utanga amashimwe dushima Imana. Esther, humura. Nigari nzokongera kubabona n'ishusho nk'iyo nababonanye nigari. Esther, humura tekana, Imana irahari ku bwacu kandi izoduhoza. Kandi ibyo byose turabitunganya, iyo byose tubitwibagiza kugira igihe twicara dushima Imana tuvuga ati Imana warahabaye. Esther, tekana kakurira. Hewe ariko gasi mwana wanje ko kushaka nzinda kugira ngo urabona ukuntu uturuhishije turimo turikanga tukurukanga inyuma koko twakubuze. Urabona iri zuba riri ngaha ibintu bidukoreye koko kuturimo turaguhiga uva mu nzu ushaka iki koko nawe nyine shasha ndagusubireko. Urashaka gufata umwana wanjye ukamusiga mu nzu wenyine? Wari uri hehe nawe kugira ngo umwana wanjye ave mu nzu tumubure koko? Nuko namuse muri sara ameze neza. Neze muri sara atekereza ameze neza. Je narakubwiye uzosigira umwana mu nzu wenyine? Nakubwiye yuko udashobora kuza urasigira umwana mu nzu muzajye mugumana umwanya wari wo wose. Uranyumva neza? Nta kindi gikorwa wemerewe gukora ngaha atari kuncungira umwana. Uriko urabyumva? Kirazira kikaziririzwa kongera gusiga umwana wanjye ngaha ngo uragiye wiriguyerera mu bwo busore ngo hagiye kuraba abagenzi bandutera umwana nabaye nabaye bandutera umwana ko umuntu ababwira ntimuze mwumva. Ntuzusubire kongera kwiyumvira kusigira umwana mu nzu wenyine. Urwanyumva neza? N'uwundi munsi uzajya umusiga mu nzu uzi yuko jewe ariho nibere ari gihe ngomba kumusigarana. Uranyumva neza? Ntuzusubire.
Chris. Tumva mfite isoni zo kubona amaso yanjye. Bivanye n'urubwo nshobora kuba narakwambitse. Ibintu nagukoreye nta naho bihuriye no kumeze. Naragukweka agaciro. Ndakwambika ibari imbere y'abantu. Ndetse nanje nikora agaciro kubera ko ibyo nakoze ntaho byari bihuriye. Mva muri uno mwanya nagirizwa mu mutima wanje. Ndicuza ku byo nakoze. Ku buryo no kugira nkubahuke kandi byo nangora. Kubw'ibyo ndakwinginze urengera amakosa yose nagukoreye. Ngirira impuhwe. Untahura umbabarire. Nkubabarira Chris.